Tarlum go dtí forbidden fruit. Formid an bus suas go bailíoch lia maidin dé saharan agus an céadrad a rinne mé ná formid café solar hosig mé ag fáil ré. Ba é seo an bheistas a chat mé. In réir. Seo an bheistas a bhí orm agus bhí sé go bra ar fád mar bhí an ghrian ag spalpa nús ón spéir ar an saharan bhí an amsir go lánta. For mé greengraf near crecmé dar nói, agus cé go raibh an sciúne mór méilteach a forméideach agus thugmaidéa ar an bríomhstáte áte bhíide mé don léhí ag ceol. Danmuid an seo ar fanna híthe mar bhína ceoltar is fearlam ag casa an seo agus cuaréoch leis an ihe ag ceol chu an baise. An maidin dar gceann formid bricfasta agus thusig mé ag fáil ré don dara lá. Bhí sé ag churbáistí agus níor stop sé féchaí ar an talamh, bhí sé lofa. Ach níor ligmuid é an bhá a bhaint as an ihe mar sin chuamartí an bubal agus danmuid an sin ar fan